Пиллӗкмӗш хут Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи чӑвашсем Акатуя пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул тӗрлӗ ялта иртет вӑл. Хальхинче уяв ялавне Чӑваш Ҫӗпрелӗнче ҫӗклерӗҫ. Малалла унтан хатӗрленӗ анлӑ репортаж. Акатуйра аслӑ ҫултисем те ҫамрӑксемпе танах савӑннӑ, кулнӑ теҫҫӗ. Ҫапах та чи хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнмасӑр уява пуҫламан. Ҫак таканкка ҫинче пирӗн ҫамрӑксем тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсемпе аякка-аякка вӗҫсе каясшӑн. Чи хисеплӗ ҫынсем ҫамрӑксене тӳпене вӗҫтерсе вӗсене пехиллеҫҫӗ, ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама ҫул уҫса параҫҫӗ. Акатуй чи малтанах ҫураки вӗҫленине ҫирӗплетекен уяв. Чӑвашсем тыр-пула Турӑ аллине панине пӗлтерсе унран ырӑлӑх ыйтнӑ. Тӳпе яланах янкӑр пултӑр, ҫӗр ҫинчи кашни ҫын телейлӗ пултӑр. Пирӗн мӑн асаттесемшӗн лаша сӑваплӑ выльӑх шутланнӑ. Чылайӑшӗшӗн пурнӑҫ тыткӑчи вӑл. Кил-хуҫалӑхра самай пулӑшу кӳнӗ. Паян ялсенче лаша ҫав тери сахал, ӑна хурҫӑ ут улӑштарнӑ. Апла пулин те Акатуйра ӑна чыслама манмаҫҫӗ. Халӗ Акатуйӑн чылай йӗрки манӑҫма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Юрра-кӗвве, чӑвашлӑх туйӑмне упрама пулӑшакан уява ҫаврӑннӑ вӑл. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче пурӑнакансен 40 проценчӗ чӑвашсем. 5 ҫул каялла пуҫласа Акатуй ирттернӗ кунта. Ҫӗпрелӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Угаслов пуҫарӑвӗ ку. Кашни ҫул Акатуй шайӗ ӳссе пырать. Калӑпӑшӗ те, программисем те ӳссех пыраҫҫӗ. Вӑл тата ҫавӑн пек ялти культурӑна кӑшта ҫӗклесе пырать, хатӗрленеҫҫӗ. Уявӑн ун мӗскер? Уявӑн килет те иртсе каять, уявӑн хатӗрленни паха. Уява хатӗрленеҫҫӗ ачасем, тихӑ пахи ӗнтӗ вӑл ачасем хутшӑнни. Акатуй валли яланах пуян сӗтел хатӗрленӗ. Аслӑ Турра ҫапла майпа юрама тӑрӑшнӑ. Кӗркунне ҫакӑн пекех пысӑк тухӑҫ илессе шаннӑ. Уявӑн тӗп йӗркине вӗҫлесен вӑйӑ-кулӑ пуҫланнӑ. Хӗрсемпе каччӑсем Акатуйра пӗр-пӗрне сӑнаҫҫӗ. Хӗрсем хӑйсен чиперлӗхне вӑйӑ картинче кӑтартаҫҫӗ пулсан, каччӑсем сатурлӑхӗпе ӑмӑртусенче мухтанаҫҫӗ. Михӗпе чупасси, тӗк минтерсемпе кӗрешесси, ал вӑйне виҫесси, халӑх вӑййисем паян та ҫынсене илӗртеҫҫӗ. Авалхи тупӑшупа танах хальхи спорт тӗсӗсем те аталанаҫҫӗ. Ҫӗпрелӗнче пурӑнакансем уйрӑмах чӑваш кӗрешӗвне килӗштереҫҫӗ. Кунта Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенчен, Ульяновск облаҫӗнчен те спортсменсем килеҫҫӗ. Кашни ҫул вӑл пирӗн кашни урӑх ялсенче иртет. Ҫавӑн пек хитре уяв Акатуй, чӑваш Акатуйӗ. Пӗлтӗр Матакра иртнӗ, кӑҫал Чӑваш Ҫӗпрелӗнче. Тепӗр ҫул эпир тата ҫак мӗнле калас ӑмӑртӑва тейӗпӗр ӗнтӗ малалла тӑсасшӑн. Тепӗр ҫул эпир ҫак Чӑваш Акатуйне Чӑваш Паснапуҫӗнче ирттересшӗн эпир ӑна. Акатуя тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче ирттернӗрен кашнинчех уяв лапамне ҫӗнӗрен тума тивет. Курка ҫулмалла, вӑйӑ хатӗрӗсене ӑсталамалла. Ҫак ӗҫе пурте хутшӑнаҫҫӗ. Аслисем те, ҫамрӑксем те тухаҫҫӗ. Пӗрлехи ӗҫ вара халӑха пӗрлештерет. Ӗҫӗ сахал мар-ха кунта. Нумайӑш курӑнмасть пуль. Например, кашнине ҫакӑнта мӑлатукпа шакканӑ темелле ӗнтӗ. Вот пулӑшма та килнӗ. Ҫавӑн пек ӗҫпе те пулӑшма килнӗ. Ну, концертный номерсемпе килнӗ тата. Чи пӗлтерӗшли, уяв вӗҫленсен те ҫак лапамра ҫынсем пуҫтарӑнӗҫ. Ачасем таканкки ҫинче ярӑнӗҫ, ҫамрӑксем футболла-волейболла вылӗҫ. Эпир ҫакна тахҫанах ӗмӗтленсе тӑнӑ. Ҫакӑн пек акатуйсене лайӑх ирттерсе яма, ҫамрӑксене савӑнтарма, ваттисене курса, ырлӑх курса пурӑнма пултӑр, ҫамрӑксене телейлӗ пулччӑр. Ҫӗре уҫӑ, ҫутӑ кӑмӑлпа килнӗ, савӑнӑҫлӑ. Погоди те лайӑх паян, шӑрах мар. Ача-пӑчасемпех, ҫемьепех килнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем ыранах ҫӗнӗ юрӑ-кӗвӗ вӗренме пуҫласшӑн. Акатуй концерчӗ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех кӳршӗ ялсене хальччен илтмен юрӑпа, хальччен курман ташӑпа тӗлӗнтересшӗн. Акатуй ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр теҫҫӗ вӗсем. Малалла ытти чӑваш уявӗсене те паллӑ тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.